Karbi Anglong, Team Karbi Anglong majok ta nangchetongdun abang ave pusi nangli ahin pen lam paklanglo. Sita nelitum kipuponji pu abangke, ladak abangke kamatha nangji abangke only ining along mang isivet si do nang. Je ladak ke komane akelir kalilo, komane akelo kalilo, komane ake-ik le labangso program organize kalilo. Dak ke methang methang jongjung, methang methang ave rekrak atangka kacheherek pensi pini labangso amei ta kebilo kevangji antum ta lapusonsi vangbomlo. Mane itum ave rekrak seta lang chonam aphan amethang methang tangka pensi chonamlo. Lasi neli kipupo abangke halatum ta a-mentality along abang lason avedet nangji. Je ne haladak dunlo pulo tangte hadak ke komane rat chari ale aphansi kebichor apot ne dunlo pote ne reputation abang henodakji. Lapen nephan ne nanghang-edet apot, nephan invitation card nangpipedet apot ne kedunde pulo tangte Karbi atum ke a-ego thepik. A-ego thepik Karbi atum ke, labangso a-ego abang chevar nangji. Jongsi arji keding aphan ilitum jongsi leader klemji, arji keding aphansi itum rat itum aphan nang-recognize nang pote aphrangsi abangke itum ego abang ining arlo pen chevar nang. Lasi pini laso amei along abangke komane ke si Karbi Anglong, Team Karbi Anglong choli, Karbi Anglong a-leaders dopiklang, munthi un-epik a-leaders dopiklang. Ta pini ilitum theklonglo ke, nanglitum aphan theklonglo. Dak ke krimsi masonsi theklong. Labang ke neli nening duklo. Isi ning karong abangke pini rat la-an kacheto abangke ning aronglo. Isi ning duk abangke Karbi Anglong leader dopik. Angbong pen seta pini amei along abangke itum krimsi masonsi theklonglo. Labang neli ning duklo. Lalo. Cholo.